Muaj mem toj nees, muaj mem toj ntxhw, muaj mem toj nab, muaj mem toj qwj. Lub roob no laug ti nkaus nram kwj ha, nej muab tej laus tso nram kwj ha, luag noj tag koj mam paub, luag hais tau koj mam xav txog. Muaj qhov no muaj mem toj tseem ceeb, kuv thiaj paub xwb, ntiaj teb tsis paub. Ib lub roob qhov no, ib lub tim no, ib lub me qhov no, ib lub tim no, ib lub me no, ib lub tim no, ib lub me no, ib lub tim no, ib lub me no, tej laus muab tso plhuav hauv no. Ua cuaj tiam no, tus tim no nrog koj ua tim xyoob sab laj, tus no yog cov thab ham zov nyas. Tsib lub hav dej, ob lub tsis muaj dej, peb lub muaj dej, puav leej txhawv lub roob no. Leej twg pom qhov twg muaj tej laus tso plhuav rau tsis ua nom thiab hais kuv ua dag. Mem toj qwj, nkhaus li lub qwj nej mus tso rau tus neeg ntawd ruam ruam, tab sis noj tsawg tsawg, hnav tsawg tsawg tsis khwv li, nyob qhov chaw txias txias, qwj mas qwj tsis muaj ib daim teb li, qwj nyob, nab mas nab tseem tom neeg tom nas tom noog, nab tseem noj qav noj nas tsuag. Ntxhw tseem lob xyoob lob nroo, nyuj twg mus ze tseem ntaus leej twg tuag. Xuam ntau tiag nej puav leej tso rau mem toj nees, lub roob no yog nkaus nees sav zog sawv daws tso rau qhov no, tab sis yuav tsum muaj roob txheem. Yog tsis muaj roob txheem, nej tso nram pob tw nees ces ntaus ntxwm mem nej poob tav tu, leej twg yog xeeb ntxwv txob plaub tav tu. Muaj ib lub roob zeb roob tsua pem no siab tshaj plaws, tsam no muaj lub qhov tsua kiag muab tej laus tso kiag no, lawv muaj chaw nyob, lawv muaj laj lwm tswv yim, lawv tau zoo nyob, lawv los pab xeeb leej xeeb ntxwv pab tub ci nplua nuj, tso nram no lawv muaj chaw nyob qhov tsua. Mas yuav zoo heev. Tej no kuv kawm los mus, kuv cov lus tseem ceeb tseem tshuav thiab. Yog peb nyob toj siab muaj ib lub qua tsev nyob toj siab ua teb yeeb los yog Hmoob los yog Cob, Hmoob khiav lawm Cob khiav lawm, nej nyiam lub qua tsev tej laus puav 120 xyoo nej coj tso kiag lub qua tsev ntawd, nej yuav tsum mus xya yim leej kom puv lub qua tsev ntawd. Tso lub los xij peem, nej yuav tsum tso dhau ib dag nrad dhau ib dag tod dhau ib dag pem, tsis muaj teeb meem rau nej. Yog nej coj tso kiag lub qua tsev mas nej tseem zoo thiab los hais kuv tias dag. Kuv cov lus no yog lus tseem ceeb. Kuv yog nom phaj ua nam rau nej, kuv cov lus tseem ceeb kuv thiaj tham pub nej xwb. Yog nej tsis paub txog tej no nej tso, nws hnub nej nrhiav kuv nej tsis yog ntiav nyiaj.